Wngkha bongni miya to tini thana, ai khwna thana hwnmani no borok first o wngkha uansuk laikha rail bai thalaina hinwi nai, hinkhe rail ticket manliya. Hinkhe a bagwi borok bus bai thangsinai, bus ni hinkhe ticket khaikha. Hinkhe bus bai Guwahati jora thangnai, Guwahati ni por borok Kolkata jora rail bai thangnai. Hinkhe tabuk khe bon khatao danani iko nokni wngkho bai. Nokni tar bai mo swnamwi tongo, ta wng naigena. Kintu ang saichung waisa try khaikha, mon se chikon chikon khe, abo bai hinkhe wngya. Mo tei kisa kolom kotor bai, kolom kotor nainai dul kha. Mane khatao ta daidama naigena. Odek jora hapkha, mission successful. Wngsukya ko. Iko. Wah. Thaske swnam lai. Kosto khailaimang, khailaimang, kono hari morok bai se, plus rok bai se. Khailaimang, khailaimang. Khai pai bai kha. Iko tongmani dibo ni simi kono hari. Pora kon khai bai ko. Hinkhe bo khe tau tukui phai drop. Go tau se go sanjagwi tongkha, sanjagna nai tongkha. Tau ponjo samung pailai kho, omo rok thik khai bai kho. Ang khe tabuk bazar thang phaijak. Bon bagwi slice rok hinkhe go tini bazar sukubar bondo, bondo bwla dukan chini bisrang monsa kaham nukya hinwi nai. Tu phailiya slice rok khna jaga Chandropur thangwi pai rok sino. Ya, tan tu hinwi kaisa kotor jat twi phaikha. Pai tongwi kha. Gas wng pai tongwi kha. Gas wng khe chana bagwi ne. Ini upai rw phaijak. Ini upai tu phaijak. Bokhorok samani bithi. Kwbangmani kongraini jotono pai twi phaikha. Bono yo dibao dai rohnani. Mo ang tini bo nail polish bai sio. Sailep kwrwi kha hasuk khe samung. Mane kha kisa hai samung tas pailiya. First ni step da din chwng ang chwng tiyar khainang. Tam tam to phaikha. Oro khe chan chodanai. Mo khe mangso, achar. Tei mosdeng. Wah, tiyar khaijak bo onek. Ang tabuk thana nai tongkha, phungni 7:30 bai tong tabuk, hinkhe mwktwi paiya hai miya bo 12ta o thu, hinkhe mwktwi paiya hai wngwi tongkha ang ekdum, hinkhe bo pai tongo, hinkhe ang tei sasa tongkha nogo sinai ani dolok phainai, hinkhe borok phaikhe thangsinai ta, borok baksa ekhe thangsinai, jotono ekhe thangna naio, borok ano extra thangna hinma se khagwi rohorna soilaiya, hinkhe ekhe thanglaisinai jotono. Phaio bag. Rama bo marang swkang. Hai mwkhang kolom swng bo. Hingkha hingkhe ma kak sinai ta bo bai tini chini hingkha hingkhe saimiya bai jini no to ebar maya ang saimiya. Nai nai. Mobile ta thwngdi, 19 ghonta. Bus rogo mobile ta thwngdi. Rukutu babu, rukutu babu. 19 ghonta. 19 ghonta ang bo kemon na. Baisa na. Chari. Sob somoi no advance painai rokoi tongo ang. Ang thuna muchungmani marang tongo, mokol rok rwmani tongo. Muktwi paiya kho. Sopaikha Chandrapuro. Obo. First phaio. Tai khe phaini kwrwi kho, pha phaikha saimanya, tamo senior a chwng. Hingkhe omorokno tabukno toilet o twlangwi twi haio. Biya kho gya. Hingkhe to rosa kha. Kisa kisa. Kwpana bagwi ready se. Laum bota kwpai thanai se. Kwpai thanani bagwi nai mai thik sai hai kha. Chwng buini se phaima se agent rang ordek rwjakya kho hinwi chwng bus ma achukya kho. Chwng khe bono khorgi gana age hainai bono achukrwi rwna hinwi uansugwi tongma se. Haibani buini swkang ma achukani borok sokphai khe to. Tang hwnkhe buya phaiya bo. Motor kisa thano motor gari bo kaimaya. Nai nai lagi na. Thanai. Nugon norok abo. Abo bo jotono phunuknai. Mai se mui. Kobo phuru sa video sa tongone. Selama sija. Ang khe tabuk Agartala habwinai parcel Bisramganj Meesho ni order rwmani chini nok gana o Maruti store hinwi rwjak kha, Bisramganj hinwi rwjak liya, abo se siniliya wngwi Agartala kwchai chorok kha, hwnkhe parcel rok naisima thangnai. Hwnkhe dolong call khainai ma bo busy mang, busy mang mane no masa khe call receive khaiya, tei masa khe bo doctor thangnai tongo. Hwnkhe bo bai thangwi eko borok seat narakha. Seat number bwswk oro? Bo khe phaiya kho. Eko seat number bwswk swijak kwrwi nala. Iko 15, 16. 15, 16. 15, 16. Ice cream, ice cream wngwi tongjago kha. Haino chaimang, chaimang tongo. Bolo thangwi tangwi je nungwi tongwi no. Hai hama khe mang chai tongwi nai, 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 borok. Nwng bono. Hai nwng norok bono. Hai khui. Cherok hai, cherok hai. Abo khe gas bo wngjago. Oro gas wngjagwi hai bohok rok sajai tongo. Abo khe ino haino pai sima tonsuk tao boni bagwi no. Ar star rok le sakhe kono wngya le. Bo khe cherok hai twi poito tangwi jin cha chao. Chwrai hai wng twi. Go bongni 12ta o thangnai po, o mai o. Haino bachai ma tongo, satung kwprama haino tongphalai tongo, tongphalai nai. A bus o kisa bachai nai masa aro tei tongphalai mani. Hingke ang tabuk thangsinai, thana bagwi nai, bus o kasai paikha. Bwkha tamjani hai wngtongkha, eko borok hingke thangwi paisina phunogo. Ang hingke ice cream chai tongjago kha, haino hai kolomwi tongo hinwi nai. Hingke tabuk khe Ambassa bazar malaina swkang checking choliwi tongo. Omo first checking. Chini manwi rok bebak khului nai tongo. Kwbangma, kwbangma pura last wngkha ta Kumarghat o sokphaijak chwng bathagwi tongo. Bui charwngna thangbai chwng hinkhe kwbangma kwbangma pura last wngkha. Tei tongo. Tei mangnwi rok. Tini khe ang khe tongmani sima tongphuru pura. Khana hingkhe ang last o sokri ma tong. Tei chao jeng kwbang wngwi tongo. Hinkhe ang khe to ani seat o saichung si aram khe tei khologwi thui tongwi, amorok bo thui tongo. Ang khe tamjani bus o mwktwrwi se thangliya kisa phano. Hinkhe tabuk horni 11ta bajikha. I think 11:30ta bajikha na, 11ta o chwng mai chao. Hinkhe tabuk hinkhe toilet o thangna bagwi nai chwng BOC o, kaisa BOC o bathakmani ekdom siyari phaijak. Mar khe Shillong malaina kasukha na. Am bagwi no kwchangma bo mar wng tongkha, yang mathiya bo hinkhe ri kolok se chumjakya. Bo tei kwchangma mar wng tongkha na. Twma jani khum nahari ko pura kaham kaham ha. Watwi bo warnai tongkha, watwi hinjago siyari mar. Tangwi hinkhe Shillong malaina kasukha. Ma kwchangmani. Tabuk hinkhe hor wngkha, ani background music choliwi tongo, oro bus o no music khwnarwi tonio, aboni bagwi mute khaima rwsio. Horo ekdom deher rok kolom twi mar wngbai sukha, deher tang sraping sraping wngbaio, pura mar wng sukha ani deher rok. Tabuk khe phung wngwi tongkha, 4ta bajikha, ang datino sichawi nai kisa bairani location rok naithok da nuk hinwi nai tongo, tangwi hinkhe horo hinkhe to nukliya, horo hinkhe to chwng thui si tong sio, mane mwktwrwi thangya haiphano kumui tongkha ang bokhorok rok sao hinwi. Hinkhe eko bairani location phone o hinkhe to sitra no wngwi tongo, aswk mobile rok kaham ya bwla aboni bagwi. Haiphano baira o hinkhe pura ekdom kaham wng tongo location rok. Mane sakpango naima bai mobile o naimani onek change ta. Sakpango hinkhe ekdom rosai tong sukha o jaga rok. Camera wngkha hamya masa khe kasai tong sio. Abo le mathiya le. Oh. Hinkhe chwng tabuk Guwahati rail station o tabukno hapdrop, yang ukolok teisa hapai sio chwng. Aboni bagwi jaga sitra mang tongkha ta ukuluk tisa habai o hwnkhe chwng. Bini bag se pura loko loko lama boto pura kokjakma. Hinkhe chwng tabuk achugwi tongna bagwi tola phaisingo ko achugwi tongnai ta chini train ni time 2ta o se hinkhe dipor ni 2ta o aboni bagwi naisingwi tongnani hinwi ongkhorwi tonglaio chini dolok bai. Hinkhe tabukno mwkhang rok suya koi fresh wng paio. Eko morok bag rok thik khai tonglaio. Hinkhe chwng mai chana hinwi phaimani o jaga o Manipuri restaurant o sudu vegetable bai se 400 bwswk jani pho 420 da bwjani aboni bagwi chaliya. Hinkhe tabuk kaisa kok no sai khna rw tak bo jaga o thang tong tabuk ta kaisa Kamakhya da hwn a rail station thangwi tongo. Tang hinkhe chini agent song thik khe ticket nailiya aboni bagwi nai puila Guwahati rail station thangkha tarpore Guwahati o no bo Kamakhya rail station tongo ta jaga o thangwi tongo. Hinkhe ah jaga o thangwi se tarpore se chwng wngkha train kanai chini. Chini train hinkhe 2ta ni ta 2ta ni. Hinkhe ang bai thangwi tongo bar bar gari reserve mana sukha ekdom kosto hai bo wngkha bag rok tam chanai bag rok hilik hilik twi yai kosto wng sukha ang ekdom no mar kheno leng sukha pura sai sisung no kobor hai se ma tongjak sio. Hinkhe mar kheno traffic jam o kwchajak tabuk. Hinkhe rail station sokpaikha, rail station sokpaini naisidi bag rok hai kobor hai khe berajak mang. Hinkhe tabuk checking choli tongo chini bag ni ta. Ang je Atharamura o kwbangma se, ang pore ya pura kwbaya phaiya. Na posondo thik thak no. गाड़ी संख्या 12346 Saraighat Superfast Express. Borok khaio ha chwng miyan simi. Bo pura haino dehrok bek bek bwkhanai rok bek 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 wngwi thangbai kha chini. Pura mwkhang rok ekdom oi oi. Bor hai kha. Hinkhe ani video tini ni bagwi osongno wngsinai, ani swkangni video phai tongphiro hainthai omoni tei odek. Hinkhe ang tabuk train o kajak tei se video edit khai tongo, ang bagwi sound rok kisa problem wngwi mano. Hinkhe hai bo bising bising no eko phalna phaikha warukni, hinkhe naithokjagwi Titanic jahaj nai tonglaio chwng tabuk.